imvugo yiwe n'ihame tegereza umunsi n'isaha kuko ari data yabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye nawe ushobora kugara turashobora kurimbana twese ikivugo yiwe imvugo yiwe n'ihame tegereza umunsi n'isaha kuko ari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye ntawe ushobora kugara reka tubivuge twese imvugo yiwe n'ihame imvugo yiwe n'ihame tegereza umunsi n'isaha ugari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya byose iyo yuguruye nawe ushobora kugara imvugo yiwe n'ihame mana turamushimiye niwewe mana igira neza niwewe mukora niwewe ushobora byose n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye umwana iyo yuguruye nawe ushobora kugara umve reka mbabwire muri bimwe muziyo sinabona ico yavuze ngo gihera ibyo bitera gutekereza ntegereza ngomeye nibyo Yesu urabereye ishimwe ni wowe mana nziza ni wowe dushima uno mugoroba wowe icyo wategetse mu buzima bwacu gitegerezwa gushika mwana mana naho hoca ibihe byinshi naho satani yobyivanga turazi kuri hano kugira ngo ukore turazi kugira ngo utegeke turazi kuri hano kugira ngo uhindure ibihe ugari data kuko ari data yabivuze ari data yabivuze bizoshika kuko ari data
tuzamurane n'ishengero kuko ari data, kuko ari data wabivuze. Urashaka kuvuga ishengero? Reka ubivuge, reka ubivuge, bizosohora. Kuko ari data, kuko ari data wabivuze, kuko ari data wabivuze, bizoshika. Reka tumuha amashyi menshi umwami wacu arabereye ishimwe. Reka umukomera amashyi menshi menshi n'umwami bwiza. Hari icyo yavuze ku bugingo bwawe, hari icyo yagusezeranye gitegereza gushika. N'umwami bwiza n'umwami agira neza, muha amashyi menshi arabikwiriye. Yesu urabereye ishimwe. Haleluya. Hari ibyo Yesu yagusezeraniye, ntabyo nzi ariko wowe urabizi. Ndizera wowe uri muri kino kibanza urabizi. Cyagihe wari hahandi, cyagihe wari mu cyumba, cyagihe wari hahandi atanumwe muri hari ijwi Imana yakubwiye. Iki ni igihe cyawe. Birashoboka ko muri 2020 bikaba bitakunze, ariko nagomba kubwira Imana iracahari, iracakura. Haleluya. Wewe ugira ukwizera, ni Imana ishoboye, ni Imana ikora ibitangaza. Reka mumfashe tuyihe amashyi menshi. Thank you Jesus. Narahariwe, naracunguwe, dungana w'Imana, ndumuranganwa na Kristo. Reka ubivuge uno mugoroba. Narahariwe, narahariwe, sinaracunguwe, naracunguwe. That is now. Ndi umwana w'Imana, umwana w'Imana, ndumuraganwa, ndumuraganwa na Kristo, na Kristo. Urabereye mwami. Haleluya. Haleluya. Abazikara baraganwa na Kristo, tuzamura ibiganza byacu. Imbabazi ze n'urukundo rwe nivyo bituma turashiraho. Imbabazi ze n'urukundo rwe nivyo bituma turashiraho. Imbabazi ze n'urukundo rwe nivyo bituma turashiraho. Zategereza wize icyo wavuze kizasohora. Imbabazi, imbabazi ze. Urashobora gukomera amashyi Imana yawe, nivyo bituma turashiraho. Imbabazi, imbabazi
ishimwe ni ryawe twese amaboko yacu hejuru yishimye yo mana imbabazi ze n'urukundo rwe nibyo bituma tudashiraho zakomeza tegereza twizere icyo yavuze kizasohora kuko imigambi yawe kuri njye ni myiza kuko imigambi yawe Mana kuri njye ni myiza zakomeza amamara wamamare amamara wamamare twese Amamara, wamamare, wamamare amamara, wamamare, amamara, wamamare, amamara, wamamare, amamara, wamamare, amamara, wamamare, amamara, wamamare. siza wema kwamamaza ko wabindu y'uw'agaciro wandemeye amahoro n'ibyishimo siza wema kwamamaza ko wabindu wandemeye amahoro n'ibyishimo urampagije uranyujuje Yesu ushime mwami Uhimbazwe urampagije uranyujuje Yesu ushimwe mwami uhimbazwe gita urampagije urampagije uranyujuje Yesu ushime mwami uhimbazwe turagiye twese turashaka kugira
kwamamaza Yes. ko wampinduye uw'agaciro wandemeye amahoro ibyishimo mu bugingo bwanje. Twese come on, amachi yacu tiwandemeye amahoro ibyishimo zamuka cyane sati sinza wema yeah ami wandemeye amahoro ibyishimo twese sinza wema kwamamaza ko wampinduye uw'agaciro wandemeye amahoro ibyishimo ubuzima bwanje. Amashimezi, hallelujah. Yes, hallelujah. Abari muri kino kibanza amaboko yacu hejuru, hallelujah. Amen. Zogera kuco yavuze, zogera naho yambwiye. Urabirishima sivuze iyo Mana yitegetse byose bireba kuri jewe tizogera kuco yavuze nubwo hasigaye igihe gito uzogishikako. We wizera Imana yawe gusa, ni Imana idatetereza, ni Imana itabesha. Iyo ivuze nifite ijambo zongera kuco yavuze songera naho yambwiye. Hallelujah, hallelujah. Wibeshe iyo ivuze yategeka bigakomera ifite ijambo nyanyuma. Songera kuco yavuze songera naho yambwiye. Ndekubwira Imana yawe uno mugoroba, uno mwanya wo kwakira amasezerano yawe, uno mwanya wo iyo ivuze yategeka bigakomera ifite ijambo nyanyuma kuri jewe. Zogera kuco yavuze zogera naho yambwiye. Reka utsangure wiyumvire uno mugoroba, ndazi hariho byinshi Imana yagusezeraniye. Harashobora kuba hariho kimwe canke bibiri canke bitatu bitarashika, ariko uno mwanya wawe, uno mwanya wo kwibwira. Haracari ibyiringiro. Ni Imana ikora n'inyuma ya zero, ni Imana ivuze ngo bibe biraba, ni Imana yatabaye Morodekayi, Imana igira neza. Ugenda kubwire hari impamvu Imana yakurize muri 2020, hari impamvu ukiriho nukugira ngo igushitse mu masezerano yawe. Kandi nizera ntakekeranya ko Imana ibigushitsa. Urabereye ishimwe, ni wewe gusa, ni wewe ubibereye, ni wewe Yesu. Reka dukomera amashi menshi Imana yacu irabereye ishimwe. Reka uyiha amashi menshi.